Udah siap? Udah. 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 Baca bismillah bareng-bareng. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Ya enak juga ya. Ya, gitu. Wah. Ayo, sebelahnya. Ustaz, saya gedean, Pak. Pak, saya gedean, Pak. Yang paling gede, Pak. Cepat pada makan deh. Ustaz, Pak, sabar. Makanan sih banyak. Minum airnya kagak. Lupa gue, air mineral belum beli. Wah, gimana nih ya? Gini Pak, sabar. Insya Allah aja cangkir ajaib nyentang bisa ngeluarin air. Insya Allah bisa. Bang, coba ya. Iya udah, coba deh. Ayo, apa sintong? Kok cuma cangkirnya doang? Kalau ada kopi lebih enak nih. Tom, bikin apes gua aja. Cepetan. Aduh. Tong, ini tanda terima kasih buat lo. Karena cangkir ajaib lo udah bisa ngasih minuman ke banyak warga yang kerja bakti. Banget ya. Fatime, nih buat uang lontongnya. Tadinya sih ayah kagak tahu mau jualan apaan. Cuman akhirnya cangkir ajaibnya entong yang ngasih tahu. Ayah suruh jualan lontong. Emang aneh tuh cangkir ya. Lontong aja dia tahu. Berarti mesinnya hebat tuh. Sehebat yang bikin. Emang yang bikin siapa, Mak? Pak Ustadz? Ya nggak tahu siapa yang bikin. Yang jelas itu cangkir diciptakan oleh Yang Maha Pencipta. Ya. Jadi sehebat apapun tuh cangkir, masih lebih hebat lagi yang menciptakan tuh cangkir. Siapa? Yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham? Iya, Pak Ustadz. Nyamuk Bon. Sebetulnya cita-cita gue kalau udah gede pengen jadi gubernur. Kalau bukan, emang apa sih? Apes deh, Mak deh. Gara-gara janda 4 bulan lo. Kue Mak jadi kagak ada yang beli. Lo tuh yang Pok. Kasihan tuh Ipe diomelin terus. Udah kayak mak tiri aja. Bang Salim, ayo bawa kue coklat nih. Mau kagak? Kalau urusan makanan sih kagak nolak. Nih yang gede bakal Yayang. Nih bakal kutuku pret. No. Makasih ya. Gue cobain ya. Enak kan, Bang? Enak banget, Po. Namanya juga gratisan. Apa? Gratisan? Enak aja gratisan. Sorry ya. Lu kan udah makan nih berdua. Total 5.000. Waduh, kagak dah. Kagak. Kalau begitu, cabut. Salim! Brengsek! Gua sumpahin, Mak. Nanti kena ketulak lagi. Kagak ketulak. Kalau petir dia ketulak. Ini kagak ketulak. Gua sumpahin biar brengsek! Aduh. Alhamdulillah ya, Tong. Hari ini kita dapat rezeki lebih. Yang ini bakal kita, yang ini lo tolong kasih ya ke rumah encang lo. Kenapa dikasih kencang, Mak? Ye, lo bagaimana sih, Tong? Kan lo sendiri yang bilang kalau misalnya kebersamaan itu memperkuat tali persaudaraan sama muslim. Nah, kalau kita ada rezeki lebih ya kita kasih. Kan kasihan encang lo lagi butuh duit. Oh, gitu, Mak. Iya, Mak. Tapi itu katanya Pak Ustadz, bukan katanya Entong. Ya udah, Mak, kalau gitu Entong berangkat dulu ya. Lu ada duit kagak bakal naik ojek ke rumah encang lu? Gak usah, Mak. Entong pakai cangkir ajaibnya Entong aja. Iya. Ya, Mak, kalau gitu Entong berangkat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dadah, Mak. Topan, dadah. Aneh ya, Encang. Lu bertiga dengerin gue ya. Gue ini bener-bener geram sama Sintong. Ah, cangkir ajaibnya itu bisa buat ini, bisa buat itu, buat ono, buat ono. Ah, bos, ayo ada ide. Apa rencana lu, Din? Coba kasih tau ke gue, jelasin. Kan kemarin anak-anak jalanannya makan sama kita. Terus dia minta cangkir lagi aja sama dia. Siapa tahu bisa ajaib. Setuju tuh, bos, setuju. Kalau nggak nyolong, minta, nyolong, minta. Kalau begitu, kagak usah pakai banyak ngomong, kagak usah pakai banyak kincong. Langsung aja kita ke tempat anak-anak yang kemarin. Yuk, kita serbu. Apaan tuh? Teman-teman, sini deh. Lihat tuh di atas. Wah, iya, apa tuh? Ada entong dengan cangkir ajaibnya. Ada cangkir ajaib, sama entong. Kita juga mau. Gue juga mau. Ya udah deh, makanya kita buru-buru yuk, beresin barang-barang kita. Habis itu kita main deh ke rumah entong. Ayo. Tapi sebelum kita ke rumah entong, kita sholat dulu aja di musola. Ikan gue tuh lihat pada montok. Kayak tetangga sebelah gue. Nah, dia rumahnya Encang. Cangkir, turun. Tong. Juga. Ajang. Assalamualaikum. Tong. Masya Allah, lu, Tong. Iya, Cang. Apaan namanya tuh, Tong? Itu. Oh, itu namanya cangkir raksasa ajaibnya, Tong. Wah, bener-bener hebat lu, Tong. Bener-bener canggih. Tong, ngomong-ngomong lu kemarin mau ngapain? Oh iya. Nganterin duit ini buat Encang dari Mak. Subhanallah, lu sama kayak mak lu. Mak lu baik, lu nya juga baik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waduh, bos, sepi amat ya. Udah kuburan, kagak ada orang. Oh, dong kuburan. Waduh. Langsung nih. What have I now? Ada cangkir nih. Wah, mumpung kagak ada orang, ambil aja. Bos, apa-apaan sih lo? Kalau mau ngambil kan bisa bilang baik-baik sama orang yang punya. Kalau ngambil tanpa bilang-bilang, itu namanya nyolong. Namanya ngomong deh lo, ah. Dengerin gue. Kalau kita ngambil pakai bilang-bilang, sama kita ngambil diem-diem, itu sama aja. Makanya mendingan kita ngambil diem-diem. Begitu. Udah, yaudah, mendingan sekarang kita cabut. Cabut. Mana cangkir gue? Kenapa ya, Jo? Tadi gue taruh sini. Mana itu cangkir boleh nemu di tempat sampah orang kaya lagi. Ya. Lu lupa kali Jo naruhnya. Kali. Ya udah yuk, kita langsung aja berangkat ke rumah Sintong. Udah deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lama amat sih, Tong. Timbang pergi ke rumah Encang lo aja sampai sore begini. Pan udah naik cangkir ajaib. Emangnya di atas sono juga macet kayak di darat? Bukannya gitu, Mak. Nggak macet. Di langit tuh kagak bakal macet. Cuman ada burung, pesawat, sama entong. Salam. Ada apa nih rame-rame? Gini, Tong. Tadi kita lihat-lihat lu, Tong. Di udara, Tong. Iya, cangkir ajaib. Iya, bener. Iya, bener. Makanya nih, Tong. Kita kesini pengen naik cangkir ajaib lu, Tong. Bener kagak, teman-teman? Iya, benar. Iya. Aturan Tong ajak semua orang. Tapi cangkirnya udah Tong kecilin. Ya. Tong. Ya udah, Tong. Lu ajak tuh temen lo, mainnya di belakang sono aja noh. Iya, bener, Mak. Ya udah, Mak, kalau gitu Entong ke kebun belakang dulu ya. Yes. Yeah. Yuk, ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum, ya. Waalaikumsalam. Murah kok, murah. Ayo pokoknya. Lagi pada mau kredit cangkir ya? Jangan mau, mahal. Ye, biarin aja mahal. Yang penting ya cangkirnya bisa jadi banyak ya. Iya, Po, biar kayak cangkir Sintong. Aha, kalau gitu gue juga mau ikutan kredit. Lagian siapa yang mau ngredit ini cangkir sama Polela? Polela kan bayarnya susah. Menghina gue lo, kurang ajar. Pada ketawain gue lagi. Gue sumpahin lo ya biar diberakin borong. Nah, ini ketulah juga. Ini gede nih tempatnya. Ini aja, ya. Hitung, buruan aja, Tong. Gedein cangkir ajaibnya, Tong. Teman-teman kan udah kagak sabar, Tong. Ya, tenang aja. Nggak gedein dulu ya. Iya, Tong. Bismillahirrahmanirrahim. Dulu yang naik ya. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tong, mau kemana? Mau jalan-jalan naik cangkir ajaib, ya kan? Oh, gitu. Ipe boleh ikut nggak? Boleh-boleh aja. Yuk. Iya. Boleh, masuk, Pe. Udah siap? Udah. Udah. Baca bismillah bareng-bareng. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Enak juga ya.